Politics Watch. This is Sir P. Today mi a go talk bout earthquake. And one a di earthquake dem everybody miss because mi inbox full. Look, YouTuber, earthquake drop a Irie Man and this and mi a wonder wah a gwaan, 'cause memba yuh did seh, unu a talk bout di wrong earthquake, unu miss one. Unu miss one recently. Di one weh unu miss a di one weh shoulda open unu eye. Did you know that the day after the worst mass shooting in Irie Man, well, in recent history, the day after, Jamaica had an earthquake? But it was just a likkle warm up fi di bigger one. Mi a go talk bout it. Throughout history, many men and women have try and tell di masses something a come, and they laughed and ignored it because dem think, "Who, me?" Right? Mi nuh business bout dat. Mi have my money, mi have my house, mi have my car, mi have my land, mi have my this, mi have my that. Dat cyaan help yuh, guy. Cyaan help yuh. Everybody status right now, be bawling. Father God, woy, which God? Dark days are ahead. Jamaica is due a great reset. Inbox full. People asking bout earthquake. When di real one come, yuh won't be able to ask mi anything because yuh phone a go useless. Dem seh di earthquake was 5.3. 5.3. Let mi show yuh something pon yuh screen right now. Nuff people miss it. Nuff people miss di warning. Unu a talk bout di 5.3. How much a unu realize seh on August the 12th, 2024, the day after the Clarendon atrocity, there was an earthquake, 2.9 magnitude? Nuff a unu never even hear bout dat one deh, though. August the 12th, 2.9. Then August the 16th, 5.3. So that is now two earthquake in the space of a week. But the second one significantly stronger than the first. But August the 12th, nuff people nah talk bout it. 'Cause like nuff people nuh realize, like it never mek news inna Irie Man or something. But on August the 12th, day after the Clarendon massacre, there was an earthquake. Measure 2.9. Understand this, guy. The Port Royal earthquake was 7.5. And a pop dat pop off and sink inna di water. When Port Royal earthquake go down, the city was considered the wickedest city in the world, but it was also one of the wealthiest. The reason why dem seh Port Royal was the wickedest city pon earth was because of the type of people weh deh deh. It was basically built entirely pon blood money, pain and suffering, a bare yai water money. The people dem who occupied Port Royal at the time, many of them were not even local Jamaicans. Pirates and people from all over the world used to inna Port Royal. All kind of riches. Dem plunder, loot, kill, thief, rape halfway across the world. And Port Royal was the meeting spot. It was the hot spot. It was all blood money. The city was known as the devil's playground. It attracted the worst people alive. Evil was normal. Wickedness was mandatory. Listen to this excerpt pon a story weh the BBC did cover bout Port Royal. I quote, "Combined with the riches brought from trading slaves, sugar and logwood, it saw Port Royal turn into an unhinged haven of alcohol, money and sex. The past have a way, or history have a way of repeating itself. People dem woulda run off Port Royal did have a bag a money. It was a haven of alcohol, money and sex. Famous for a quarter of its buildings being either a bar or a brothel." You know what brothel mean? Well, modern times, the brothel dem look completely different now. Dem time deh yuh did have a home, a community, and yuh haffi go somewhere fi find one brothel. Now, The borders have been thinned. Iron Man is basically a walking brothel. Iron Man is a walking brothel. Nuff a unu man out deh weh think seh unu deh wid girl, unu nuh realize seh unu a customer. Let mi seh dat one more time. Nuff a unu man out deh weh think seh unu deh wid woman. Oh, a mi girl dat. Yuh nuh realize dat that's not your girl. Yuh a call her your girl, she a call her client. Your customer. A walking brothel. A quarter of its buildings being either a bar or a brothel. Weh mi did tell unu run Iron Man? Sex, drugs, violence. And wah did run Port Royal? Sex, drugs, violence. Now that's all di artist dem sell yuh. Don't yuh find it funny how history have a way of repeating itself? The article goes on to state the town quickly grew in wealth, and the pirates' rapacious taste for excess and debauchery became the stuff of legend. Wow. Doesn't that sound like, I think about your favorite celebs, your favorite influencers, your favorite quote unquote top man, and look around in society. Taste for excess and debauchery. Yuh know what debauchery mean? Mi never tell unu di three D's dem. Death, destruction, and debauchery. A dat run Iron Man right now. Death, destruction, and debauchery. So it became the stuff of legend. See the next part deh? Attracting famous seafaring names of the age, such as Captain Henry Morgan. They attacked and plundered the poorly defended Spanish ports of the region. Morgan himself led violent sackings of Panama City, while rapidly spending their riches on absurdly hedonistic lifestyles. Sound familiar? Absurdly hedonistic lifestyles. Now, wid him, mi drop di video pon unu. From Empress to Gen Z Jezebel. It's Iron Man right now. The people who lived in Port Royal at the time, because they were famous and rich, they were seen as heroes and glorified. Anyone who spoke against these pirates, these bloodsuckers, were shunned if dem lucky. If dem lucky, dem just get shunned and outcast. The not so lucky ones were killed. The people within Port Royal, because dem see di whole heap a money a spend and dem see di whole heap a excitement and all a di quote unquote top man dem deh bout. Memba dem time deh, Henry Morgan a celebrity, yuh know. Unu think celebrity a nothing new? Celebrity is nothing new. A matter of fact, historically, some of the wickedest people alive have always been celebrities, so it's no surprise the same applies today. Back then, Henry Morgan and dem man deh a general. When certain man pass through, dem a di real McCoy. Just like your favorite court dread Buju Banton did do di song. Top a top Dudus, top a top Zigzag, Matches Lane Lock. A so it used to go dem time deh. A so di ting used to run dem time deh. Top a top Henry Morgan, top a top Blackbeard, top a top One Eye, top a top One Foot. I wonder if somebody deh bout dem time deh name One British. 'Cause yuh know seh pirate always lose all one foot or one hand, yuh know. I wonder if somebody name One British dem time deh. 'Cause nuff a dem were British. Can imagine that, like a One British pon di pirate ship dem. Have like one foot a go round and a plunder. But dem man deh was di top man. Speak out against dem at your own demise. Doesn't that sound like modern day Iron Man? Where everything has been reversed. Wickedness is now the order of the day. Even the people dem who claim they were religious supported the pirates because the money did a spend and excitement did a gwaan. All the pastor guy did a dibble and dabble inna di plunder. All him get sink too. Nuh stand fi nothing. Nuh stand fi nothing. Anybody, as long as money go inna offering plate, him nuh care if a Henry Morgan. Start tell yuh bout, "Don't worry, miss, don't worry, brother Henry. I will pray for you." That's what he tells himself to feel better when him a collect di blood money. Yuh know him know seh a one 40 woman and pickney just get tek weh and head get chop off fi dat money, and it nuh matter. Tell himself bout, "Well, you know what, I don't judge, I leave it to the Lord." So him can feel better bout collecting di money and go down a di latest BMW dealership go cop one Beamer. They had money and fame, they were embraced by the locals. Port Royal was a different city. One of the wickedest city on earth. Wickedness was normal. Sink it, sink. 7.5. Recap. Inna a short space a time, wi just see di worst Olympics in history. Nobody can even explain wah happen. People a do all kinda mental gymnastics, a tell all kinda sad story fi try feel better bout weh dem see. Dem brain frazzle out, dem don't even know wah a gwaan. Worst Olympics wi see inna recent history. Followed up shortly by di worst mass shooting in recent history. And now wi see one a di worst earthquake dem in recent history. Days after, right, another one dat drop di day after di worst mass shooting in recent history. Weh unu deh pon WhatsApp and everything a bawl pon unu status bout help mi God fah? Which God? Unu nuh believe inna no God. Fi unu God is hype, excitement, fame, clout, partying a fi unu God. Fi unu God is Lucifer, unu God is Baal. Which God? Dat false God yuh worship under di skies. A gwaan like yuh stand fi nothing. Clarendon, wi see mass shooting, atrocity. Pickney baby dead. And all di Jamaican public was concerned about was celebrity and influencer. What happen in Clarendon woulda shut down how much country. In Jamaica, di people dem never business. They were too busy. From uptown to downtown, corporate Jamaica, no different. Dem nuh business bout no bloodshed because a dat dem like. A dat dem siddung and tune into every day and talk bout, yo, a just likkle vibes, my youth. A want to, just have likkle fun. A just words, dawg. A want to, dawg. Fi dem brain done condition to evil already. All dem do is siddung and consume evil inna dem ears 24 hours a day as dem wake up. As dem wake up, dem a hear bout rifle shot pull up pon di corner, everybody get it. Dat a normal thing to dem right now. Dem nuh have no time fi dat. People all a link mi. Look YouTuber, yuh hear bout influencer get inna argument wid influencer, yuh nah talk bout it. Let mi tell nuff a unu dis. Anywhere unu a come from, go back. Nuff a unu undercover vulture. Nobody think seh yuh can come over yah so and watch one, two, three video. Yuh can consider yuhself PIA or Patreon squad. Anywhere yuh come from, go back. Go and get your low frequency content somewhere else. Don't come tell mi bout, look YouTuber, yuh know seh mi rate yuh, and then add on foolishness bout, yo, yuh nah talk bout influencer dem or wah. Rate? Mi nuh want your ratings. Mi tell Sheep Nation dat long time ago. Unu a mix mi up. Ratings, my validation is not external. It nuh come from people or crowd. Mi nuh want your ratings. Wi a oil and water. Cyaan mix. Anywhere yuh come from, go back. Don't come over yah so come ask mi bout no foolishness. Matter of fact, nuh ask mi nothing. Because as mi realize, di same people dem weh come over yah so a talk bout, yo, look YouTuber, dis and dat, a di same people dem weh yuh see. When time dem think seh Vulture Squad and Sheep Nation up, over deh so dem deh, yeah man, dem bwoy deh fi go suck dem mumma, all di bwoy seh a informer. A di same people dem, dem just a go on internet, from channel to channel, and then whatever di hottest thing a dat dem deh pon. Mi nuh want your ratings, don't ask mi nothing. People dem who mi link wid, link wid mi and share intel, and wi reason more time. Don't link mi and ask mi nothing bout no video or when mi a drop dis and drop dat. A nuh so dis work. Anywhere yuh a come from, go back. Di same people dem who woulda call mi informer 2, 3 weeks ago now ask mi, yo, when mi a go drop video. Don't ask mi nothing bout no video pon no man. Yuh a informer? What kinda informer thing dat? Now unu seh fi stop call man name and wait till Privy Council and wait till man get fair trial. Don't ask mi nothing, guy. A PIA and Patreon squad mi deal wid. Jamaica's national embrace of evil has not gone unnoticed. All these events by themselves would be normal, yuh know, 'cause that's the way that things happen. If these things were just happening by themselves, right, far apart, wi woulda seh, well, a so di thing go. But all a dem at once, the stage is being set. Unu better prepare unuself, yuh know. Wicked, dirty heart, fake righteous, fake God-fearing Jamaican. Dirty heart politician, DJ, business people, influencer, whoever unu waan be. Walk up and down every day plotting how fi destroy, how fi kill, steal and destroy. That's all unu good for, kill, steal and destroy, and then put on one party. Unu likkle dirty heart people and unu family and friends dem weh back unu, mark my words, dark days are ahead. And what is coming, your money can't help yuh. Unu can group up all unu want and get unu links over yah so fi do dis and links over yah so. Wah come, unu links can't help unu. Unu money can't help unu. Unu gwaan run to di rock fi hide. And all di rock a look somewhere fi hide too. Consider unu self warned. I only have sympathy inna mi heart fi di children, cause dem never ask fi dis. Jamaican children never ask to be born to some a di wickedest, fake righteous, fake God-fearing, blood-sucking people yuh can find. Some a di biggest hypocrites walking pon two foot. Everything dem stand for Monday, by next week Tuesday dem stand fi something else. Jamaican children never ask fi it. Unu money cyaan help unu. Unu Benz and Beamer cyaan help unu. A one likkle earthquake shake and unu a bawl. Dark days are ahead. History has proven every time unu get a warning, unu laugh and ignore. I cyaan tell yuh a date, yuh know. But mi nah ask if. It's a matter of when. Patreon squad, big up unu self. PIA, yuh done know. More life. Vulture squad, see yuh circling. Bless.